À travers cette sortie انا نقول لك بلي la JSK est en danger. انا هذا الشخص هذا، انا le premier اللي عرفته كاع، le premier، انا اللي présentيت له جمال مناد السي حمو، انا اللي présentيت له سعيد عليق avant qu'il soit président. Il était le premier invité في la réunion de la famille de la JSK qu'on devait faire هذاك ال projet اللي حكيت لك ربراب.